tsoom saib sawv daws. Hnub no yuav coj nej tuaj mus saib lub taj laj ciam teb nyob rau sab Moos Noos Hej, uas yog ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Nplog na. Sab tim no, tim cov tsev zoo zoo tim no yog sab Nyab Laj teb lawm. Lawv lub taj laj lawv qhib ntawm no yog qhib rau sab av Nyab Laj lawm na, puab kiag rau sab ciam teb ntawm ntag tab sis rau sab av Nyab Laj lawm. Neeg tuaj coob kawg nkaus li na. Nyab Laj los muaj, Hmoob los muaj, Nplog los muaj, coob kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no na. Rau sab pem no, lub tsev ntawm no yog lub tsev nyob rau sab ciam teb Nplog na. Lub no yog lub ceeb ntaub ntawv uas cov tuaj mus rau sab Nyab Laj ces ceeb ntawm lub tsev ceeb ntaub ntawv ntawm Nplog no na. Qhov sab pem no, qhov nej pom neeg coob coob pem no yog lawv qhov chaw uas teeb rau cov neeg tuaj muag khoom na. Cov neeg tuaj muag khoom noj khoom haus, ris tsho hnav, txhua tsav txhua yam ces tuaj rub rau pem no na. Rub rau sab pem no ces nyias muag nyias li no txog hnub taj laj txhua txhua hnub vas thiv na, txhua txhua hnub vas thiv ces lawv yeej qhib loo laj txhua txhua hnub vas thiv ho dhau ntawd lawm ces muaj ib tug neeg vim thiab na, tsuas yog cov muaj hauj lwm yuav tuaj mus rau sab Nyab Laj los yog tias cov tuaj Nyab Laj tuaj rau sab Nplog ces thiaj muaj neeg nto dig lawm xwb hos. Hnub taj laj no ces neeg coob kawg nkaus li na, coob kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no. Ces coj nej mus saib lawv tej khoom noj khoom haus lawv muag seb lawv muag dab tsi thiab dab tsi na. Cov ntawm no ces yog cov riam, cov riam thiab cov txuas uas yog cov kwv tij Hmoob Nyab Laj lawv tuaj muag rau sab ntawm ciam teb no na. Zoo nkauj kawg nkaus li na, riam los zoo nkauj kawg, txuas los zoo nkauj kawg nkaus. Cov riam nej muag ib rab li cas? 80 phav los? Nyiaj Nplog los? Txuas ne? 35 phav nyiaj laus yom? Kuj tsis kim thiab, kuj zoo yuav kawg thiab na. Leej twg nyiam no los ho tuaj pab yuav na. Sab pem no yog cov khib, nyiaj Nyab Laj los nyiaj laus, cov khib ev ev zaub nyuj, ev taw, ev ub ev no na. Lawv fiab tau zoo nkauj kawg nkaus na, fiab tau zoo nkauj kawg nkaus li. No yog cov kwv tij sab Nyab Laj teb lawv tuaj muag na. Ntawm no yog cov niam tsev Hmoob lawv tuaj muag. Cov ntawm no yog tauj dub na. Tauj dub nyob rau sab Nyab Laj teb no zoo nkauj kawg nkaus, kawg nkaus li na. Zoo nkauj ntxim qab kawg nkaus li. Cov ntawm no yog taum, taum rau nreeg, taum Hmoob, taum rau nreeg na, lawv de tuaj muag. Lawv de tom teb nplej los xwb na. Cov no na phem phem zoo li no tab sis qab kawg nkaus na, qab tshaj cov dib uas dib Nplog lawv de, lawv cog lawm. Ntawm no yog cov kua txob lawv muab de tuaj muag ua hnab ua hnab zoo li no. Nej muag ib hnab li cas kua txob na? Kua txob txhuv nplej los? Zoo nkauj kawg nkaus na. Kua txob txhuv nplej. Ib hnab 10 phav kim xwb na. Txiv lws pos dais no neb muag li cas na? Ib hnab no 2 phav los? Zoo nkauj thiab ntxim qab tshaj plaws na, txiv lws pos dais no. Kuj tsis tau noj dua mas tsis paub na, zoo nkauj kawg nkaus. Ntxim qab tshaj plaws, mos li mos xwb. Zoo nkauj kawg nkaus li, ib hnab 2 phav kim xwb, zoo yuav tshaj plaws li na. Cov ntawm no yog zaub iab na, zaub iab thiab dib iab, zaub iab Hmoob na, de tom teb los xwb. Zaub iab cov khoom Hmoob no nws yeej tsis tshua zoo nkauj, pom kiag xwb yeej tsis tshua zoo nkauj npaum li cov luag tej rau chiv na, tab sis mas coj mus hau noj qab kawg nkaus. Coj mus hau noj mas tsw zaub iab ntxiag xwb na cov no. Ntxim qab kawg nkaus li na, cov zaub iab no. Cov no yog nceb txhais na, nceb txhais. Cov niam tsev nyob rau sab Nyab Laj teb lawv kuj de coj tuaj muag li ntawm no na, cov nceb txhais no. Cov no lawv nyuam qhuav de kiag pem teb los tseem ntub ntub na. Tseem ntub ntub, zoo nkauj kawg nkaus, tej nplooj mas loj tshaj plaws, zoo nkauj kawg nkaus li na. Cov nceb txhais no lawv muag ib lus 80 txhiab kim na. Nceb txhais yeej kim os, cov nceb txhais no mas, tab sis ib lus laib ntau kawg lawm na. Cov nyoos no Cov tsaus ntuj ntuj no ib lus 80 txhiab kij, ho yog cov qhuav lawm ces ib lus twb yog ib xees, tawm ib xees tsib ib xees rau lawm. Tus ncej txhais no zoo nkauj thiab txiv qab kawg nkaus, lawv de tom tej teb nplej, tom tej cav, tej teb, tej teb nplej teb pob kws los xwb na. Ntawm no yog ib co txiv lws iab na. Tus txiv lws iab no tsis paub hais tias lub npe hu li cas, tsuas paub tias yog txiv lws iab xwb. Tus txiv lws no qab kawg nkaus na, iab tau loj siab kawg. Muab coj pais ua xyaw nqaij npua los yeej qab, muab ci tuav kua txob los yeej qab na cov txiv lws no. Ntxim qab kawg nkaus cov txiv lws no, peb thaij nyob rau hauv lub taj laj muag zaub noj nyob ntawm lub no no na. Zoo nkauj thiab ntxim qab kawg nkaus li nej pom no na. Cov pem no yog kua txob na, cov kua txob txhoov nplej. Kua txob txhoov nplej mas liab zoo nkauj tiag tiag li na. Kua txob txhoov nplej no coj mus noj los yeej qab kawg na. Kuv paub cas Ntawm no yog cov ntsuag xyoob, ntsuag xyoob Pab Kis na. Ntsuag xyoob Pab Kis thiab ntsuag xyoob Fab Laj na, cov ntawm no na. Coj mus ua qab kawg, muaj ib co qab liab liaj zoo nkaus li qab li tuav tus ntxwm tsawv, cov ntsuag xyoob no. Zoo nkauj kawg na. Ib pob li ntawm no lawv muag 30 phav kij na. Cov ntsuag xyoob no yeej tsis tshua muaj cog los yeej tsis tshua tuaj zoo na, cov no yeej muag kim kawg. Zoo nkauj thiab ntxim qab kawg nkaus li cov ntsuag xyoob Fab Laj no. Ntawm no yog cov kua txob txhuv nplej na. Kua txob txhuv nplej lawv ziab tau zoo nkauj kawg nkaus li na. Zoo nkauj liab tshaj plaws mas. Cov no yog cov lawv ziab qhuav qhuav lawm. Zoo nkauj tshaj plaws. Ib lus 4 phav, ib lus 3 phav. Nyiaj Viaj los 10 phav. Cov tom no yog cov tsaus ntuj ntuj na. Cov tsaus ntuj ntuj. 10 phav txoj lus. Lus li cas ntxiv? Nej cov nej lus li cas na? Laib mas. Ntawm no kuj yog ib co txiv mab coos na. Txiv mab coos no seb lawv rho cov tsheb hauv ntej no thauj tuaj muag. Thauj tsheej tsheb tsheej tsheb xwb, tuaj ib taj laj no kuj tag tsuas npaum no lawm xwb na. Thauj puv nkaus lub dab tsheb no tuaj ces tuaj muag ib taj laj tas, ntses zom zaws li no ces kuj tag tsuas li no lawm xwb na. Neeg coob kawg nkaus li na, lub taj laj no khoom noj khoom haus los kuj pheej yig thiab kuj zoo noj kawg nkaus rau qhov hais tias nws yog khoom tham mab xaj xwb, nws tsis yog khoom rau chiv rau pw. Tus txiv lws tswb na, txiv lws tswb. Tsis yog de, ua lub ua lub, lawv npam yog tus tsav ib tshee ib tshee. Zoo nkauj thiab ntxim qab tshaj plaws tus txiv lws tswb. Ib lus yab mas. Ib lus 13 phav lawm. Ib lus 13 phav xwb kuj zoo li thiab. Lawv luj ua lus li no muag xwb na. Lub txawm tus lus no ces lawv laij raws li no ntawm no muag rau sawv daws xwb na. Sab tom no yog cov Nyab Laj lawv tuaj muag qe qhuav, muag qe nyuam, thiab muag cov khaub cij li ntawm no rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws na. Yuav ob lus los? Ntawm no yog cov poj Nyab Laj coj tuaj muag na, cov ntses pas thu no. Cov ntses pas thu no mas tsis tsis phem li no tab sis yog koj coj mus ci los yog ci tau kiag ntawd nws kuj qab thiab. Peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab yaj sab no tseem txom txom nyem xwb, lawv yeej noj tej yam khoom uas pheej yig xwb na. Lawv nyiam noj kawg nkaus cov zoo li no, cov tom no yog cov ntses daw ntsev na, cov ntses daw ntsev no. Cov ntses, cov dawb dawb no yog ntsev nkaus xwb na. Ntsev nkaus, lawv muab ntsev lais ib txheej ib txheej li no kom nws txhob tsw lwj thiab nws txhob lwj na. Kuj qhuav lawm thiab tab sis lawv tseem muab ntsev lais ib txheej li no na. Cov ntses daw ntsev no yog tib co Nyab Laj lawv thauj sab Nyab Laj teb tuaj na. Ntawm no yog cov uas kwv tij Nyab Laj lawv tuaj muag nab vam na, lawv ua nab vam muag rau peb cov kwv tij Hmoob. Tseem tias zoo li no xwb los cov kwv tij Hmoob nyob rau sab toj siab, lawv yeej tsis paub ua dua thiab lawv yeej tsis tau noj dua li ces lawv tuaj tej taj laj no ces lawv tseem cia siab twb yuav tej cov khoom zoo li no noj na. Lawv cov nab vam zoo li no lawv tau muag kawg nkaus rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab toj siab. Ntawm no twb muag rau cov tua nab vam cov dej qab zib xwb, lawv muag ib taub no kuj 5000 kib na. Taub no 5000 kib. Peb cov kwv tij Hmoob tuaj tej taj laj tej kiab khw no lawv tsis txawj tuaj ua tej no muag na. Lawv tsuas cia siab qhov yuav tuaj yuav tej ntawm no noj xwb, lawv tsis paub ua, lawv tsuas paub hais tias lawv tuaj yuav noj los es lawv tej khoom tham mab xaj xws li pob tsawb, dib, lws, taum coj tuaj muag ces lawv coj tuaj pauv tej no noj xwb na, lawv tsis paub ua li cov neeg nyob hauv nroog. Peb na, Tshaj Li thiab Tshaj Li txiv nkawd los yuav ncuav phom noj na, rau qhov hais tias ncuav phom no mas nws yog Hmoob ua xwb ces nws qab kawg nkaus na, cov ncuav phom no. Yuav ncuav phom noj rau qhov tias tuaj ib tug tsis no los tshaib plab tsis noj tsis noj ces yuav ncuav phom noj ne. Ncuav phom noj, cov ntawm no ces yog taum na, taum paj. Taum paj lawv ua lawv xwb, lawv ua lawv, lawv txawb lawv ces lawv muab hlais coj tuaj muag li no. Ib daim no yog 5000 kib na, cov taum paj no. Cov taum no yog cov kua siv taum, cov kua siv taum no lawv xuas tib co qaub uas txiv puv luj, looj puv luj thiab looj maj kham coj los tsuab xwb. Qab kawg nkaus na, cov kua siv taum no ib hnab no tsuas yog li 2000 kib, 5000 kib ces tau peb hnab li no. Ntxim qab kawg nkaus na, cov kua siv taum no. Cov ncuav phom na, ncuav phom Hmoob lawv coj los ua lawv de nplooj tsawb coj los puab zoo li ntawm no xwb. Qab kawg nkaus na cov ncuav phom no. Ntawm no yog dib, cov dib Hmoob no mos mos xwb, mos mos xwb ntxim qab kawg nkaus li. Dib Hmoob no de tej teb nploog, de teb nploog coj tuaj muag rau tej taj laj tej kiab khw no xwb na. Ntawm no yog txiv nus pos das thiab txiv maj xus na, no saum toj yog txiv maj xus. Tus ntawm no yog tus nplaig nyuj na. Nej puas tau paub dua yog tus nplaig nyuj, tej zaum ib co yuav tsis tau paub tus nplaig nyuj ntawm no na. Tus nplaig nyuj no koj coj mus ci muab tuav kuav txob nws muaj ib so iab qhov qhi na. Qab kawg nkaus na tus nplaig nyuj ntawm no. Tam sim no tsis tshua muaj lawm na tus nplaig nyuj no na, rau qhov hais tias cov neeg luaj teb npau npoo tseem muab txiav tag nrho tsis tshua tau li thiab na tus nplaig nyuj no. Qab kawg nkaus na. Ntawm no yog cov taj laj ci nqaij na. Cov ntawm no yog peb cov niam tsev Hmoob nyob rau sab Nplog na, nyob rau sab Nplog sab no no lawv tuaj ua muag li ntawm no. Cov no yog nqaij qab. Neb muag ib rhais li cas os? Ib rhais no 5000 los? Ib rhais 5000 xwb kuj zoo yuav. Cov nej pom ntawm no yog txiv phaub las na. Peb hu txiv phaub las thiab ho hu txiv Fab Kis thiab na. Cov txiv no, koj saib puas qab? Yog qab no ces wb yuav. Tus noob dub los? Noob dub qab mas. Qab tiag tiag, tsuas has ntxiag xwb. Ntxim qab thiab yom. Ntxim qab thiab na, qab zib thiab na. Cov no yog cov txiv phaub las, cov noob dub na, yog cov noob liab no tsis qab, tab sis cov noob dub qab kawg nkaus na. Nyob rau teb chaws Nam Thaij no kuj tseem muaj cov txiv phaub las no ntau kawg nkaus na, los muab ntim ua hnab muag li ntawm no. Ib hnab li no 5000, ib hnab 10000 kib na. Hnab 10000 kib na, cov txiv phaub las no. Lawv kuj mus de tau ntau kawg nkaus li na. Qab kawg los? Qab ces yuav. Qab ces yuav mus tob koj tus Thaub Xeem. Thaub Xeem xis xis heev. Yuav mus tob Thaub Xeem. Cov txiv no na. Txhob khaws lub koj txiv duaj no. Txiv duaj. Koj yuav tsawg hnab na? Yuav ob hnab rau kuv thiab. Ntawm no yog ib co noob yeeb na, cov noob yeeb thiab cov kav yeeb los thauj thiab ib tsob li no, ib tsob li no ces lawv muab coj tuaj khi ua pob muag li ntawm no. Khi ua pob muag li no, cov no yog cov lawv twb hlais tag los, cov txiv no na, cov lawv hlais tag lawv twb muab sau tas lawm, qhuav qhuav lawm na. Lawv coj tuaj khi ua pob muag li no ces txhua laim yog cov Nplog thiab Nyab Laj na, tuaj yuav li no coj pais tsau cawv haus na. Coj pais tsau cawv haus lawv kuj hais tias zoo ntau yam mob ces lawv kuj yuav heev kawg nkaus thiab na. Lawv thiaj coj tuaj muag zoo li ntawm no. Ib co yeeb qhuav qhuav lawm na, cov ntawm no na. Ntawm no na, ntawm no yog ib co phiaj dej na, cov no yog cov phiaj dej loj na, tsis yog cov phiaj dej me, cov phiaj dej loj. Phiaj dej loj no coj mus hau kom nws rua ces yus mam muab coj los ntxuav phais quav pov tseg tag mam muab coj los ua noj na. Cov phiaj dej no na, loj ntxim qab tiag tiag li na cov phiaj dej no na. Lawv muab ntim los ua hnab zoo li ntawm no na. Ib hnab 5000 kwj na cov phiaj dej ntawm no na. 5000 kwj xwb kuj zoo yuav kawg nkaus. Cov no mas nyob rau hauv tej pas dej, tej pas ntses tej yus mus xuas na, mus xuas coj los muag tab sis mas ceev faj, yog tsis ceev faj mas hlais ko taw sab kawg nkaus li thiab tej no. Nkauj kawg nkaus li, nkauj thiab tshiab lub no mas yog taj laj Hmoob na, taj laj Hmoob, taj laj muag khoom Hmoob, muag khaub ncaws Hmoob, muag ntaub muag xov na. Ntawm no na yog cov, ntawm no kuj muaj ib co yog cov tuaj sab Nplog teb tuaj muag na. Ho cov ntawm no lub taj laj no yog tus tsev yog nyob rau sab Nyab Laj teb na. Cov niam tsev nyob rau sab Nyab Laj teb lawv tuaj muag. Li ntawm no lawv kuj muag ntau tsav ntau yam, nkauj kawg nkaus na. Cov ntawm no yog cov tsoos tsho laus, tsoos tsho laus na, cov ntawm no na. Cov tsoos tsho laus poj niam txiv neej muaj tib si na. Sab tim no yog cov khaub ncaws Hmoob, khaub ncaws Hmoob ris zoo nkauj kawg nkaus, muaj hlab si tib si na. Hlab si, muaj hlab quav siv ntau xov zoo qhov nej pom ntawm no na. Ntawm no yog cov nyias na, cov nyias es me nyuam. Cov no yog cov sab Nyab Laj teb, cov niam tsev nyob sab Nyab Laj teb lawv xaws tuaj na, cov no lawv tseem xaws ua cov nyias loj loj tag zog. Thiab lawv ho xaws txawv rau peb cov uas nyob rau sab Nplog teb na, peb cov sab Nplog teb peb ho tsis ev cov nyias zoo li no tab sis mas peb cov sab Nyab Laj teb los lawv tseem ev cov nyias zoo li no. Xaws tau cov nyias loj zoo nkauj kawg nkaus na. Ntawm no yog lawv cov taj laj muag ris tsho na, muag ris tsho. Ntawm no yog Nyab Laj na, Nyab Laj lawv coj tuaj muag ntawm ciam teb no, lawv coj tuaj muag rau cov kwv tij Hmoob tau muag zoo kawg nkaus na, rau qhov hais tias cov muag ris tsho tsis tshua muaj, xuas lam yog muag khoom noj khoom haus ntau xwb, lawv kuj laib muag kawg nkaus na. Ntawm no yog tib co kwv tij Nyab Laj xwb na.